Ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz. Yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz. Ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Ljudi. Hey, hey, ṣubb, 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 hey. A Lǧudi! A Lǧudi! Aql-i. Ax, acṭa. Ax, tḥellaḍ tiremt-ik. Allez. Ah, tewwiḍ-d awren-nni. Anef-as kan. Azmer-as. Mazal, mazal ayefki n yemma dagi deg iɣsan-iw, mazal. Lḥif-ik. Atan. Ha-t-an uwren-im. Attaya, ha-tent-id. A Bergaz. Nniɣ-ak awi-d awren, ur k-nniɣ ara awi-d lfarina. D kemm i d-yennan awi-d tacekkart tacebḥant akked tcekkart tazeggaɣt. Aya, puh, a lmumnin, ya wa teslem. Mačči akka i k-nniɣ nekkini. Ad d-awiɣ ticekkarin-nni twaliḍ. Nniɣ-ak awi-d ticekkarin-nni tizegzawin, nekkini tinni yelhan. Tin tacebḥant akked tzeggaɣt. Tama bɣan twaliḍ tizegzawin, ama d-awiɣ nnwaḍer-nni twalin tizegzawin. Mi tent-txedmeḍ, ad twaliḍ tizegzawin. A Bergaz, snat tcekkarin iwumi lexsara-yagi-nni. Ur yesɛi lɣerri, ur yettawi aman, ur yelha ara ula i seksu. Ih, dɣa akken axir, meqqar xdem-as kan ciṭuḥ n waman. Ad xedmeɣ kan ciṭuḥ n waman, ah? Ad k-terteɣ d aḥelbeḍ deg ccetwa-yagi. Tḥemmleḍ lexsara, teẓriḍ. Lukan yiwet tcekkart ad d-nini, armi snat rrest, ad k-t-id-ibeddel. Ur ssaraɣ ara ma s-taweḍ, dɣa wala k-tririt ḥada k-id-taweḍ. Atan ur t-nefdi ara, ur t-nelli ara, ayɣer ur t-tettarraḍ ara? Ad ten-terreɣ, tura, ha-t-a, tura amek i ttarran medden, bismillah, ha-t-a, ha-t-a. Ih, ya Lǧudit, ya Lǧudit, igura apeqqu. aqerruy-im. Ad yexzu Rebbi cciṭan, acu akka ken-yuɣen? Awen-id-slen lǧiran. A s-inin iɣleb-iten Remḍan. Ayɣer akka ɣelbeɣ Remḍan akka? Ɛni nemyuṭṭaf tiqubac? La nhedder ɣef wawren ur yelha ara, ur bɣiɣ ara taxeṣṣart i wexxam-iw. Ay, xtir win n tura akk yesɛa leɣri. Xdem-as kan akka, ɛerk-it ciṭuḥ, jbed ar tawwurt. Ah, yettban lemsemmen-nni inem akked lesfenǧ-nni txeddmeḍ. Jbed ar azaɣar, mačči ɣer tawwurt. Tɣaleḍ am kunti s temdint, skuruyemt kan. Attan tayeḍ. Ax akken yebɣu yili, d nneɛma Rebbi yecqa-kem. Oh, ya puh a lmumnin, acu-t wass-agi-nni? Ẓeḍ asekkura, kbehḍ apul alamma ur d-ggar ara iman-im. Mačči d taqcict tamecṭuḥt ad iyi-temleḍ d acu ara xedmeɣ. Ssneɣ ansa ara kecmeɣ, ssneɣ ansa ara ffɣeɣ. Ṣafi ur tettarraḍ ara. Rriɣ-tent. Nekkini nniɣ-ak rriɣ-tent, xzu cciṭan. Rriɣ-tent, ar dihin, hint, dihin. Ihi atan telzem-ik tkeffart tameqqrant. Ar tigad ad ṣeddqeɣ i yiɛeṭṭaren, ad ruḥeɣ ɣer tḥanut ad tt-sebruɣ di snat nniḍen. Ihi xdem tagi, ad msefhameɣ akk yid-m. Ahan ma ur tt-xdimeɣ ara, ihi mačči d taǧudit nekkini. Ihi d lǧudit, ihi d lǧudit. Ula d nekkini, ay abergaz, ay abergaz. Allez, akken i m-nexdem mačči akken. Allez, anda t-yuɣ lhemm-nni? Ad ken-ffɣeɣ Rebbi a taǧudit! Ula d aɣyul ur yeslik ara seg leɛyaḍ-im! Anda yerra diɣ wagi? Anda yerra? Snejlat. Snejlat. Ulac. Ulac, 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 ulac. Anda yerra akkagi? Tufam Rebbi a taǧudit! Ur neslik ara di sin, am nekk am netta! Abha! Oh! A truḥ la moto-nni a Faṭi! Tura ttgaraɣ akken ɣal. Tufeg! Ad xedmeɣ nnig, ad snegreɣ taddart, ur ttafeɣ ara ass-agi. Iḍac, iḍac. Aḥbes, aḥbes. Acu? Aḥbes. Ansi tekkiḍ la moto-nni? Anda waẓra-k la moto-nni kiri? Xaṭi, tura ttgaraɣ da, ur tesɛi ara iḍarren la moto-agi, d afus i tt-irefden a Bergaz. Tettekkam akk. Anwa yettekk? Akka srid ɣef aɣyul-iw, berka ur teddergu ara déjà kira, aql-i déjà yerwi-d lebḥer-iw. Anwa aɣyul? Aɣyul yesɛa iḍarren, ahat yerri ukessar ad itqehwen, acu i d-dexlen yes-sen nekkini, mi la moto-agi d afus i tt-irefden a Bergaz. Yah, ɣur-k amra ahat ihi, d aɣyul-inu i tt-irekben, iruḥ ad iḥewwes, yeɛya deg uɛebbi, i tura yenwa ad yerkeb. A Bergaz, la moto-agi lukan ur tt-ttafeɣ ara, aɣyul-agi nekk ad t-yezlun, wa ad yemmečč d ccawerma, nniɣ-ak-tt-id. Dewwek, dewwek! Mmugreɣ bab-is n weɣyul. Ula akka i d-iseqsan kečči, ruḥ ad kečč. Stufaḍ. Wa Rabaḥ! Wa Rabaḥ! Acu? Ah, ziɣ d kečč-agi a Ferḥ. Acu? Ah, leɛnaya Rebbi tibratin-agi. Win d-iɛeddan efk-as-tent. Ma temmuger-d aɣyul-iw. Ɛni tettexsir? Agad Rebbi, iṭij am waki. Remḍan, ad ternuḍ tiwiksiwin n leqder. D acu d-igran? Teẓriḍ ula ɣer lbulṭ ur ttuɣaleɣ ara. Axxam direct xuxuc. Ǧǧiɣ-ak lehna. Awah, leɛbad n lawan-agi uɣalen am yizgaren i teqqes nnaɛur. Arǧu inɛel jeddi yemma-k ula kemmini akk. Acu-t-ak? Ur twalam ara la moto-inu, yeɛni? Acu? La moto, la moto. La moto? Ah, tleḥḥu la moto-inek weḥd-s? Ur tt-id-ttekmaṣi ara tura keččini, la k-neqqar la moto ur tleḥḥu ara weḥd-s, ggarat ad bul bexxam ufa ulac-itt. Yebɣa ad k-d-yini ukren-t. Aha, barka ur tmesxir ara, ha. Sɛiɣ udem umesxer nekkini. Tiṭṭucin-ik ad d-qqarent belli tɛelmeḍ kečč s la moto-yagi. Wa Si Belq, dɣa di leɛnaya-k, yella win i izemren ad yaker Si Belqasem? A Bujemɛa, ggariɣ la moto ɣer tewwurt n wexxam, ufiɣ-d ulac-itt, iwin-tt neɣ ukren-tt kif kif. Anwa yiwen acafcaq am winna? D acafcaq. Ih. Af-as kan, af-as. Teqremt, ha? Ula kečč tiṭṭucin ur yi-ɛǧibent ara, kečč ula kečč tɛelmeḍ. Ẓiḍ a Si Belqasem, en tout cas, win ara k-yawin acafcaq-nni d lemzeyya i yexdem. Kečč ad tedduḍ ɣef uḍar, nekkni ad ikfu fell-aneɣ lḥess. Awah, kečč ur d-truḥeḍ ara, ad truḥeḍ ad tɛemmreḍ tiqreɛtin, a Dda Belqasem. Ur d-truḥeḍ ara ad tnadiḍ la moto. Ruḥ nadi fell-as, ruḥ. Tesɛam i taddart-agi taqerɛet yugar la moto-inu? Tesɛam taqerɛet yugar la moto-inu? Ma d keččini! Jmaɛ liman! Dɣa ma yella ur tt-ufiɣ ara, llan rebɛa lɛibad i taddart-agi. Xas ad hent ticelwaqin, ad ten-sgiǧǧeɣ. Acu axemmas uɣerwas am winna nekkini? Ur tt-ufiɣ ara. Arǧu. Lameɛna icebba Rebbi, ɣef akken d-ihedder, ad iniɣ truḥ-as d ṣṣeḥ la moto. Akka daɣen i truḥ-as, tebɣiḍ ad d-tiniḍ tennulfa-d takerḍa di taddart? Ala, ur d-nniɣ ara akken. Amek ihi? Ɛla sab lehdur-is, ad iniɣ truḥ-as. Dda Belqasem, ad s-truḥ la moto di taddart. Ayen ɛni, d Belqasem-agi kan i yesɛan la moto-agi, yesɛa azal, wiyaḍ xaṭi. Awa xaṭi. Ad taɣeḍ awal-iw? Iyya ad nuɣal. Lḥu. Dɣa i terreḍ daɣen. Ɣiwel ihi, ma akkagi. Sellket iman-nwen. Sellek, sellek, aki. Non, ma ttmuqul. Aya. Ruḥ a Dda Belqasem, ruḥ. Attan la serviette-inek, Papa Bergis. Ṣaḥḥit a Faḍma yelli. Ad kem-iḥrez Rebbi. Awufan mer ad teqqimeḍ dagi ur tettuɣaleḍ ara ar Fransa, ad tethelayeḍ deg-i akkagi daymen. Ncallah. Mačči am Lǧudit. Ka tamtunt-nni, ẓiḍ nekkini ccerba bla tamtunt ur tettɛedday ara. Tamtunt, maman Taǧudit, amackit. Bergaz, neɣ amɣar ur d-ikcim ara ar tura. A lḥaǧa, ur tqelliq ara. Attan atan di lǧameɛ ɣef yiman-is. Dinna tella tasmuḍi. Ad yerbeḥ ṛṛaḥa-ines, ad yernu taẓallit-is, ddunit laxert. Neɣ ma ulac akk, ad tafeḍ iddewwir ɣef yiman-is di taddart, ad yuɣal ad d-yas. Segmi yeffeɣ ṣṣbeḥ ur d-iban ar tura. Ad tafeḍ yedda d Mḥend. Ala, xaṭi ur yeddi ara d Mḥend. Teffɣeḍ kečč d amezwaru, yerna-d Mḥend, dɣa yerna akka ciṭṭaḥ, yerna-d ula d netta. Itbeɛ-iken-id akken ar deffir. Kkes ugur a Cabḥa, ur yeḍlim ara Bergis. Ad tafeḍ wissen kan anda yufa iman-is, yeqqim yedha. Nniɣ-am a Cabḥa, ur sfillit ara ar wayen n diri, sfillet ar wayen n lɛali, yerna ncallah d lxir kan ara yili. Nɛam, ugadeɣ ad yili d lehlak-nni-ines i t-id-yuɣalen. Ula d apurṭabl yeǧǧa-t-id deg uxxam. Nnaɣ a Nna Cabḥa, ahat yufa-d tameṭṭut nniḍen. Rnu-yi-d win. Nnaɣ a Josiane, a yelli, ziɣ ula d kemm ddeqs-im. Non, c'est bon, c'était juste pour rire. Ttqeṣṣireɣ kan. C'est tout. Nekkni s-nnan akken, a s-iḥekku ɣef nnger, a s-iqqar acḥal tesɛiḍ, neggra-d deg uqeṣṣer a yelli. Aɣ tekkes ugur a Cabḥa. Wa, nekkni dagi di taddart ur tesɛiḍ acu yilin, siwa lxir d rrbeḥ. S lxir fell-awen. Xir lehna, ɛeslama. Ɛeslama-k a Mḥend. Ɛeslama-k a gma. Ttwaliɣ deg udmawen-nwen am akken yella wacu yellan. Yetqelqen ɣef lḥaǧ. Ur t-id-temmugreḍ ara deg ubrid-ik? Mačči s tejmaɛt, deg ubrid n wadda. Ḥa ẓriɣ anda yili. akked Dda Qasi. Seg wasmi i ten-msemrunǧin netta akked mmi-s, uɣalen d imdukal. Teɣli-d lemḥibba n wagar-asen. Ncallah. Xas ur ttagad a Cabḥa. Ad k-ikkes Rebbi aɣilif. Atan ihi, yehwa-yam kan tetqellqeḍ. Iruḥ ihi tura ad d-nadim fell-as, dɣa akken ad s-tekksem ugur i tmeṭṭut. Ay. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aql-aɣ nruḥ. Ad nruḥ, ih. Ad wen-ikkes Rebbi aɣilif. Ad am-id-nekkes aɣilif, ad am-id-nekkes, aql-aɣ nruḥ, ha-t-ah. Ṣaḥḥit. Xas kur. Awi-d a Mḥend. Ass-agi yura. Xas ksaw. Ass-agi yura. Azgilin ad aɣyul, tura d lḥaǧ. Ad ttawiɣ, ad ttarraɣ. Papa Bergez, maɛlic, ad d-tawiḍ cwiya qelbeluz? Ulac qelbeluz di taddart. Ad d-gluɣ s-is. D amecḥaḥ. Wissen kan acu i t-yuɣen. Ha-t-an, ncallah tura ad t-id-terr. Ttqelliq ara iman-im, c'est bon. Ay, kkes ugur, a xti. Dɣa tafeḍ ṣṣeḥ netta d Qasi i yella. Qqimen akken i yettu iman-is, ixaṭer Qasi ma k-iṭṭef s wawal, ad t-lezmi tkeffart ara yeɣleb ẓẓeṭ. Wissen, wissen. Allez, vas-y, repose-toi cwiya. Allez, ruḥ tura. C'est bon. Iyya ar daxel, iyya a Cabḥa. Ruḥ ad kemmleɣ lqut-inu. Iyya a weltma. Ad kem-ɛiwneɣ, maman Taǧuǧit. Iyya, iyya. Ad nexdem tamtunt-nni? Iyya, ad tt-nesseww. خلال شهر رمضان الكريم مع موبيليس، عبئوا الألعاب مع موبيليس ستور. موبيليس ستور. للاستفادة سجلوا مجانا في النادي VIP وحملوا كل الألعاب بكل حرية. زيادة على ذلك، موبيليس تمنح لكم تخفيضات تصل إلى 80% على خيارات الألعاب. موبيليس، أينما كنتم. Bergaz, d ahil ara d-tḍefrem akked Mobilis. Ah, ass-agi teɣli-d yiwet n ṛṛeḥma Ṛebbi di taddart, ack-itt. Teɣli-d ṛṛeḥma? Naqal lliɣ wehmeɣ d acu icewwlen taddart. Ziɣ d ṣṣut umuṭut-nni-inek a Belqasem. Ṣafi, jjineɣ-ken, yak? Mačči axir akka ur t-id-tewwiḍ ara? Wi k-yennan ur t-id-wwiɣ ara? Anwi k-yennan ur t-id-wwiɣ ara? Meḥsub nekkini teffeɣ fell-ak agi. Ggarat ar tewwurt, ɛeddan-d yiwen n groupe akken n igerdan. Yiwen n lɛeb nnis. Imu xas, ǧǧet kan, ḥaṣra Belqasem fafa tɛeddi. Win i irekben akken fell-as ɛeqleɣ-t. Mmi-s n Caɛban Ukarfur, izir d afuḥan. Yessaɣli-tt, ihečč-itt akk. Wellah ar tt-ixelleṣ baba-s. Assalamu ɛlikum. Salam. Ɛeslama-nwen. A Rabeḥ. Tura ma akk inebgiwen-inu. Lḥaǧ Mečči. Ah, wa lḥaǧ ass-agi ur t-walaɣ ara. Iruḥ a lḥaǧ Mečči. Anda wa zeɛma iruḥ, anda yerra akkagi? Pas normal. Inebgawen yeɛreq, amek d? Atan tkumaṣaḍ d ɛnu keččini, asṭexṭex-nni-inek yakan iḍ deg wallen kemmleɣ ḥanwa ad nḥewwes. Taddart akka la moto truḥ, lḥaǧ Mečči. Lḥaǧ kif kif. Krimu, ya. D acu nniḍen? Arrit ɣer ufurgu, ad teqqim, Majid. Assalamu ɛlikum. Ɛeslama a Dda Bergaz. Ɛeslama-nwen. Ur twalam ara akk Lḥaǧ Mečči? Lḥaǧ Mečči, walit aḍar lweɛdi anda tella lweɛda, atan dinna ay yesrufus ɣef yiman-is. Ah, Krimu, nekkni ad nehder s tidet, neɣ kečč ad tesmesxireḍ? Ayɣer, arqawen? Ur ẓriɣ ayen akka i t-nettnadi ihi. Iruḥ. Ḥader kan, amer d akidnapi i t-kidnapan. Leḥqeɣ-tt-id swaswa kan. Akidnapi Lḥaǧ Mečči yak. Wala akidnapi Lḥaǧ Mečči ixli iman-is. Acu l'affaire yexdem, ayen as-yečča kter n wayen as-d-yessekcem. Kidnapping. Ur ẓriɣ ara akkagi, yuma ad kidnapping. Ur ẓriɣ d acu nesɛa akkagi nekkni. Ɣur kan ma d aɣyul-inu i d-gubbren. Wallah ar d ṣṣeḥ a Dda Bergaz, izmer lḥal, xaṭer ussan-agi xuṣṣen yiɣyal. Wissen ma mačči di lǧameɛ i yella. Xaṭer ussan-agi deg wasmi akka s-nnan climatiseur, zgan qegglen din. Sslam ɛlikum. Ḥaca kul yuɣen akka ḥecren akk udmawen, neɣ? Acu kan yeḍran akka, d lxir kan? Acu kan yeḍran? D Lḥaǧ Mečči i d-iruḥen ɣer-wen, ayagi i iɛerqen. Ay, disparu. Oh, ɣas tidet a baba. Akka, ẓriɣ ala, ma d tidet neɣ mačči d tidet, tasaɛet akka tana tettnadi ur t-nufi ara, ur neẓri après ma yeɛreq neɣ anda i yerra. Acu d wagi da? Hi, lɛerṣa am tinna, annect n uksum, Allah ibarek, ad iruḥ kan akka. C'est pas vrai. Lukan ar uksum-is tella, tilaq nehni-yaɣ kan, inɛel Rebbi, Maǧid, nɛel-ak. Safi, berka, safi, dɣa sérieusement, iruḥ-awen, d ṣṣeḥ. Mazal-ik ad tesxerwiḍeḍ daɣen, keččini. Yak nniɣ-ak d aṭṭan. Zwir aḍeggal, ad nruḥ ad nɛeddi ar lǧameɛ, lḥu. Baba lqaɛ, a ccɣel i ɣ-iɛerqen. Remḍan ya Remḍan, iṭij ya iṭij, ad nekkni nettawi nettarra. Ncallah, ad tafem. Yeɛni, lḥaṣun, xeẓret akk ma ɛiwnet-aɣ deg unadi. Ma yella ad ixebber wayeḍ. Yerbeḥ. Ruḥet ad tnadim bergaz, ruḥ. Ṣafi, truḥem. Ruḥem. Ur akka ad ɣelqeɣ. A Mḥend, ma nufa-t dagi lǧameɛ. Aql-aɣ. Ya Rebbi, ad t-naf axaṭer ɛyiɣ. Allah, Allah. Assalamu ɛlikum. Ur twalam ara akk inebgen-inu, Lḥaǧ Mečči? Ah, nwala ara d abergaz, tayeḍ newweḍ. Ya. Ihi, terwi. Ad iqbel Rebbi. Assalamu ɛlikum, a Bergaz. Rebbi. Acu ken-d-yecqan akka? Ulac akk daxel-nni inebgen-inu, Lḥaǧ Mečči. Ulaḥedd, seg yiḍelli ur d-iban ara. D tawaɣit. Nniɣ-ak a Mḥend, mi ulac-it dagi, terwi. Ad tafeḍ, serrḥen yiḍarren-is i tikli tura. Nniɣ-ak, xeẓer kan ma yella kra n réserve i k-id-mazal, axaṭer anadi-agi neɣ akka ttwaliɣ ad iḍul. A lḥif n réserve ad twaliḍ dagini. Réserve atan ɣur-s. Ankini, qqim kan tura ay aren sérum ma zemren yedder. Akal n ṣṣrima wagi. Tinna yeḥwaǧ-itt win yellan deg uxxam. Ay aḍeggal, dayen fecleɣ, kkawent tgecrar. Ala, kkawent tgecrar-ik. Argaz ya, aqcic i k-d-iqqar kkawent tgecrar-ik. D kečč i d-iwwin acacfal-ina, neɣ xaṭi? D nekk i t-id-iwwin. Ihi, ilaq ad t-id-nnadi. Waqil s tidet-ik a Mḥend. Dayen, tettuḍ tikli n taddart. Ur tettuɣ ara ay aḍeggal. Acu kan dinna di lɛaṣima, mi teffɣeɣ kan d lewḍa, bien. Acu xas tella cwiya d tsawent ḥninit. Dagi sɛeddiḍ i d-icerfan, iɣeẓran, qrib nuli tizemrin, tiselnin, ur ttuɣ ara taddart. Ay, ma, iɣeẓran-iw ad, ay. Lḥu, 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 ad yeṭṭef lmeɣreb-nneɣ. Aywa, maḍi ddiwan, ar dagi, serrḥen iḍarren-is tineggura-agi, serrḥen. Wa Lḥaǧ Mečči! Wa Lḥaǧ Mečči! Wa Lḥaǧ Mečči! Ah, xali Wermeḍ. Ssawil-ik, acu d akka d-tessakuḍ ɛni wid yemmuten, neɛam? Ḥmer ahat ad d-yennulfu, d acu i teẓriḍ? Ah, Lḥaǧ Mečči meskin. Wa s-yinin ad yeɛreq. Ayagi iɛeddan yezga akked xali Mḥend. Ass-agi ur iban akk amek armi msefraqen. Wa xali Wermeḍ. Ɛni d tazimert ara tettqellibeḍ? Justement. Izmer lḥal yewwi abɛaḍ izamaren ar din ar d agessar-in ay yezla-t ad t-ishummeḍ weḥd-s. Argaz ad yemmet ɣef uɛebbuḍ-is. Neɣ keččini. Da ad tt-ixdem dɣa Lḥaǧ Mečči meskin. Ha? Ad tt-ixdem am ulac. La, ula d keččini. Ay d-nmuqel kan akka s mbeɛd, ma yella kra, ma ulac. Wa Lḥaǧ Mečči! A yemma, yemma. Ur d-iban ara ar tura, warnu lḥaǧ yettagad amcic ma iɛedda-d zdat-s, ad d-iddu tɛebbuḍt-is. Dayen a weltma a Cabḥa, dayen ur tqelliq ara. Argaz Allah ibarek, d argaz annect-ila tugadeḍ fell-as. Nniɣ-am, ad tafeḍ ar temdint i iruḥ. Ad tafeḍ iqelleb dagi, iqelleb lluz akked zlabiya i taddart. Yufa-d ulac, iruḥ ar temdint. Yufa-d la chaîne dinna, yettu iman-is. Anaɣ teẓriḍ, Lḥaǧ Mečči iḥemmel učči. Xas iḥemmel učči, ur ittɣimi ara lweqt-a, xaṭi. Ya Cabḥa weltma, ur ttagad. Tura argaz n Allah ibarek, ncebbec bal, ur sɛiḍ acu ad t-yaɣen ala lxir d rrbeḥ. Siwa tifin ad t-id-afen, xas ur ttagad. Nniɣ-am a Talǧudit, a mačči ar lqedd i tella. Lukan ar lqedd i tella, At Ɛebḍella yakk tt-issinin. Nniɣ-am i Lḥaǧ Mečči teḍra yid-s am lbalun. Lukan ad iruḥ deg ucref-nni n Selṭana, ṭerbeq, ṭerbeq, alamma yewweḍ s asif ad iṭerḍeq. Ccaf uɛin, ur teɛniḍ. Yennuɣ a Faṭima. Kemm d ṭṭbib yettkemmilen i yimuḍan. Oh non, c'est bon là. Calmez-vous, mais vous exagérez quand même, hein. Meskint twalimt. Ur tqelliq ara nanna Cabḥa, ha? Yaxi, peut-être ad yaɣ lkelb lluz. Iḥemmel lkelb lluz, non? Iḥemmel-it. A Josiane, a yelli. Ruḥ siwel-as i Sseɛdi, amar ufan-t-id. Kkes-aɣ-d ugur, yelli mi kkes-aɣ ugerru. Tout de suite. Ncallah a yelli, siwel-as ttxil-m. Ttxil-m, ad kem-iḥrez Rebbi a yelli, ttxil-m. Tout de suite, je vais l'appeler tout là, d'accord. Ttxil-m a yelli ɛzizen, ruḥ a yelli, ad kem-iḥrez Rebbi, ruḥ. Ruḥ a yelli, wah, wah, wah. Ṭṭlam ata qrib ad d-yeɣli d lmeɣreb-ayenni. Iberdan ur ten-yessin ara, ad t-ččen wuccanen. Yerna ad afen acu ara ččen. A Faṭi, di leɛnaya Rebbi, ma ur tekkireḍ ara sinni. Ruḥ ad truḥeḍ ɣer lmeɣreb, ahat icaḍru. Ur kem-id-yettaf ara Belqasem deg uxxam am yebru. Nniɣ-am a Lǧudat, wigad-agi qqaren-as medden, lewhut n dima tekker ad telhi. Ad ruḥeɣ, tesɛiḍ lḥeqq. Bac nekk tura am teɣsi teḍsa. Ad kem-iḥcem Rebbi akken i tḥecmeḍ. Ha dayen a Cabḥa, dayen. Kkes ugur i wul-im a tafna, a xti. Dayen, dayen a Cabḥa, susem. Ala lxir ara yilin. Wala, yeɣli-d ṭṭlam ur d-lḥiqen ara. Wala. Nniɣ-am a Cabḥa, ncallah d lxir kan ara yilin. Ixti, kkes ugur, ad tafeḍ ad d-lḥun deg ubrid. Oui, nanna Cabḥa, ils vont arriver tura. Ncallah, ncallah. Attan daɣen tewweḍ-d. Amek ihi a Lǧudit? Yuɣal-d Lḥaǧ Mečči? Aya Faṭima, ur d-yuɣal ara, mazal werɛad i d-uɣalen. Yaxeṣṣar-iw, yerna ta d tameddit. Bla ccek, bla ccek, ad ččen wuccen. Iga paččen ixsan-im a Faṭi. Ah, d agumi tessneḍ. Atan yewweḍ-d Sseɛdi, ɛeslama a mmi. Ufan Lḥaǧ Mečči neɣ ala? Ah, dayen, tura kan i msawleɣ akked xali Mḥend. Tura yenna-yi-d ufan-t, dayen ur tqelliqet ara. Ay, ḥemdullah, atan ufan-t, atan. Ay ameččiwen-nwen ufan-t, Lḥaǧ Mečči-nni, wellah i t-ufan. Anda t-ufan a Belqam? Anda i t-ufan? D aqjun i t-itebɛen, dɣa yerwel yuli ɣef ttejra. Nekk ur ttamneɣ ara ma walin-t wallen-iw. Mzeyya iga-d Rebbi wikad-nni, wala wellah ar d-yawi ladan dinna. Ruḥet ad tt-id-tawim. Nniɣ-akent, nniɣ-akent wigad-agi d lewhut n ddeɛdi, ma ad kan ad telhu, ur iyi-tuminemt ara. Nniɣ-am a Faṭi, tɣelṭ am kemm. Testehzaḍ di Belqasem, lukan ad yeṭṭes d aẓeggi, ur m-teqqim ara lmeɛna. Awa, ma kemm seg ma d-tekkreḍ kemm d bergaz akka. Ḥlili. Aḥem tura dayen. Laqeb iman-im. Atan Lḥaǧ Mečči acebbecbali, Allah ibarek, ur sɛiḍ acu t-yuɣen, atan. Amek a Lḥaǧ? D ṣṣeḥ d aqjun i k-iḥeṛṛen. Ur k-yečči ara, yax ur k-yuɣ wara, tufiḍ acu i k-yexdem. Yah! D acu i tesduklemt dinna tiqerray, ah? Akken ad d-tkunfirmimt. بسم الله الرحمن الرحيم. Ini-as, nniɣ-d awal s aqelmun-iw, izwar-iyi-d s axxam-iw. Wehmeɣ am wa. Yenna-yas, yella Belqasem, yella lfaks. Ya bergaz! Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz. Ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w, d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Ger iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem, ur yefhim ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d umdebbaz, čaqlala d umdebbaz, ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi.